Kawah matahari terlihat depan pesawat akan menampilkan efek radiasi. Pesawat nomor 4 berpower akan terbang menarik tiga pesawat lainnya. Ini adalah sebuah karya negara yang tidak setiap hari hadir ditemui. Big applause for Zuro! Dengan penangan yang meriah for Zuro! Hadirin yang berbahagia, selamat yang melintas dari belakang hadirin sekalian. Kami persembahkan untuk Anda rekaman tanda hitam menuju hadirin yang menikmati pertandingan. Begitu, My Excellency dan Perusahaan Angkatan, sebuah simbol cinta ungkapan tulus dari hati. Berikan tepuk tangan yang meriah. The Synchro with